Chana kubena wala. Chana kubena wala. Odina kanema. Chana kubena to. Odina kanema. Chana kubena. Ayi wimbi la yo. Chana kubena wala. Chana kubena wala. Odina kanema. Chana kubena to. Odina kanema. Chana kubena to. Yesu ndio mwana sana Yesu. Tena mbele bala. Ulamba kisawa tu. Tena mbele bala. Ulamba tajika lugu Yesu. Tena mbele bala. Ulamba lopapa tuka Yesu. Tena mbele bala. Ulamba mukeji wetu. Tena mbele bala. Ulamba mola wetu. Tena mbele bala. Ulamba mola wetu. Tena mbele bala. Ojina kaneba. Tena mbele bala. Odina kanema, chana kubena, ayi wimbi la yo. Chana kubena bala, sawenye. Chana kubena bala, odina kanema, chana kubena to. Odina kanema, chana kubena to. Ayi papa wane, papa wane yo, papa wane, papa wane yo, papa wane, papa wane yo, papa wane. Amen. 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 Protocole kala momanyani ngwaso de vida ngwe hamto kala nda ba james ba ke mo ba kutega muntu e kala momana komanye mo bo hadi muntu figa ndi mutega mo ba campagne c'est ça mu di mo protocole ngwa voilà tout est dit ensemble Tongata 2 Rois chapitre 4 verset 1er à 6. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant ton serviteur, mon mari est mort. Ton serviteur, mon mari est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il dit, va demander au dehors des vases chez tes voisins, des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Alors elle les quitta. Elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants. Il lui présentait les vases et elle versait. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils, présente-moi encore un vase.
Mais il lui répondit, il n'y en a plus de vase. Et l'huile s'arrêta. Mokolo moko, mwasi moko akufela mobali. Mobali na ye, ayaki epai na Élisée. Mokolo moko, mwasi moko akufela mobali ayei epai ya Élisée. Mobali na ye azalaki na lisanga ya ba prophète ba mipesa na Nzambe. Mwasi yango alobi na Élisée boye, mokonzi, oyebi yate, mobali na ngai azalaki kotosa Yawe pe akufa. Pe moto oyo adebisaki biso mbongo, ayei kokamata bana na ngai ya mibali, po akomisa bango bawumbu na ye. Élisée atuni ye, olingi nasala nini po na yo? Yebisa ngai eloko oyo ozana yango na ndako na yo. Mwasi azongiseli ye, nazali na eloko te, natikali bobele na mwandambu ya mafuta po na pakola. Bongo Élisée alobi na ye, kende kodefa biloku ya pamba epa ya baninga na yo ya pembeni. Senga mwa mingi, simazonga na ndako na bana na yo, pe kanga porte. Bongo, okobana kotia mafuta na biloku wana. Soki moko etondi, tia yango pembeni. Titango biloku nyoso ekotonda. Mwasi yango akei epai na ye. Akoti na bana na ye na ndako. Pe akangi porte. Bana babandi kopesa ye biloku. Pe ye azalaki kotondi sa yango na mafuta. Ti nyoso etondi. Boye tango alobi, bopesa ngai eloku mususu. Bazongiseli ye, eloku mususu ya pamba ezalite. Bongo mafuta pe etiki kobima. Mukaji wa umo abana baba profete wakajile kuji Elishane. Mutu webe bayani ujimufu. Wewe ujimumanyi bumu wakachino mutu webe heowa. Mwena jibanza wakala wakongata bana banyi babijibuba yika. Elisha wakamuwa ibejane. Ujo musamema ngwenzele chini. Ungambile chuji nachi munzu umwebe. Yeye wakamwambinene. Mutu weba mukajikena nyichitu munzugu anukasu kamanyi. Ashishe yeye wakambane. Ya, usomba biasu kujiba kwenu biabunyu munda mutu. Usomba bikumbana biabu. Nungu ubwele munzugu wewe nebana beba balu. Wenjila chibi. Uongolola manyi mubiasu abibionso. Ulo chasu tente uchiteka abuachi. Nungu yeye wakumuka kuji. Wakabwele munzubu nebana benda babalume. Wakinjila chibi. Bobo bakalone biasu kujiye. Yeye wakaongolola manyi. Akusha ye biasu bionso tente. Yeye wakambile umo wabana benda balumene. Umpe chasu chikwabo. Nungu manyi akakama. Amen. Tout à coup, nous cachons le frère. C'est votre foi qui vous mettra au-dessus de toutes les difficultés de la vie. Votre foi, c'est la foi qui vous mettra. Votre foi qui vous mettra au-dessus de toutes les difficultés de la vie. C'est la foi qui vous mettra. C'est la foi qui vous mettra au-dessus de toutes les difficultés de la vie. Vous serez en haut et vous ne serez jamais en bas. On ne dit pas bouge. Beaucoup traverser difficulté, c'est la foi. Sa foi qui nous cause barrière. Quand il dit tabouche, quoi ne me semble que difficulté. Mon tout me faut que traverser ma difficulté. Foi qui ne cause pas simple problème. Foi du kokboa kubwela mu mal makole bon quoi affronter des grands problèmes vite que je ne comprends pas mal ma hele to zambi du sanga ba mal mina loi bon te tout monde mo kulwanga na bo kwa tamba bokole kadi bo kwa tamba bokole blike ba di tabusha bon ko tout tekeni ma loi mbipo kala ni di tabusha takui no monto mo bibele du moyen de difficulté to
Monde mujima muhete difficulté. Hari nzambe bikela bala mawatele wanao. Muona wabena kaza Mesopotamia Babylon munena. Dia tukagenda ubwele muchimu mumwabo vazambe mutuma aye mwacholo chimukwata. Nzambe vo mulongesha. Bo akola shedita bujeden. Ye mwina kavoni mwana to. Nzambe okeza malowos. Bo adita bujeda bala medical dikola. Na kudinga mbelele dita bujede bekida kubandisha muto wa difficulté duri nachi. Ni utambe difficulté. Bo adita buja. Hekala ke kuidita buja. Kweno sambuka to. Udi domine. Udu hangila. Udu weshwe. Na wende ni sanzu. Na wende ni sanzu. Na udi la mwaji. Ni kwa chile shila bwalu. Takula diya bakada kusanje viwe bato. Na shamwadu udu la. Kawa kumene mwakweza bwalu to. Alukuita bashe nzambi ni koko. Mufucho obo sumela umukeba. Mvite yikuluisha. Wewa mendi chumona. Wadita bashe diye. Udu tamba malo benefita. Udu tamba difficulté dosu mufi. Amen amena. Kaku idita busha kakona mwaye wa muntu kutraverse. Luta tumovito. Wekala mumvu chini ngambachi. Muntu mulela musangana diabulu. Anu Adama wakumpa la kivu mufuka ye diabulu kayiguto. Karite tumosu mrebeliri bobi konde turbasana ba demoni ba diabulu. Muntu du mdia tabale beka yimona diabulu wekala ho anu Adam. Kutoa rishe mwishi mwa Adamu mubantu bosu balonda basanga na diabulu. Okari musomba habula be. Ulisha bantu vita. Nibada mobende ye. Walu watambi Adamu nef. Waba shindishi. Adamu wakahangele ditabuja. Kari Yesu wakabila satana ne. Baka fundane. Mutukene ni moyi bolo bobi akuita. Udini moyi bome yanzame retuka munda mwene. Ditabuja adilifu makudumvwa. Tumva madi. Yesu kuhulula mwena wadi. Kwa tegena usata. Kwa tegena usata. Satana wakuluku. Wa Yeshua. Kwa lake dinga amedi mwananyi. Kaku idi tabuja kwa no traverser difficulté ya muvito. Malu malu. Bikondu. Kudi malu obu. Masama de muritunga. Biolo de muritunga. Crise de muritunga. Kudi crise financière. Kudi crise économique. Kudi crise politique. Yon soa bibi dibi tekele monto bilisha monto. Ni crise économique. Kudi shabantu bikol. Wekala crise financière. Wekala crise politique. Bibi tashana bantu habla. Bulaba turuba somba Yesu bulaba habla dilutat. Habla benedi kenga. Wana nukeleni kunshigidilo. Odu sugula moyi wenda. Odu persévérer dans la foi. Odu persévérer. La christianisme c'est une vie de combat. Vita. Bona kile songo somba chana no to. Bona kile songo loangana. Tutu loangana mudi tabuja. Mudi musomba mu. Wana ne yeko ya eya. Ndi chunguna. Bona bansabe dina. Ndi sambuka. Bona bansabe dina. Kakwa no dimana kompana kwa. Il faut komanya mokolo angana. Tout lui l'invite dans la prière. Amen, amen. Amen. Tout lui l'invite à ma prière. Tu vois que ça me difficulté de la vie. Alors je forme d'état. Je suis obligé beaucoup de l'air. Bah tout le monde sera bon moteur. Malgré des terrains de projet comme la croisade. Et quand le maniement qu'on a invité à me payer d'état boucha. Paul doit me j'ai combattu un bon combat. Combat de la foi. Vite même payer d'état boucha. Bon, comment on va traverser que vie éternelle. Bon, comment on a bonheur. Bon, comment on a diakalengela.
bari bamba muchuluba ne bilenga lambiasa munkalenda Pasolo bana lopoto ya chuluba eti ya malamu ebota mikati. bilenga lambiasa munkalenda Malamu ebota mikati. bokwete chintu chimpa Pozelo kwa malamu. kelenda mitubula mebi hatukanungu Ebimisi bantu kanga bo. bikengele bokwete chintu chi ulwanga no tehika kubyanza bo kumana mokucheta Pozongo kaka soko bunani bantu beto etobolo mapota na maboko ndozu. hikala bantu bamba ni chintu chimpa cheche kadi bokucheta bodo bukondo Soki bato bakoloba eloko malamu ya mwana pona kozongo za pasi. kimene zambe mwanza Ndenza mbasali. anoditabusha Kaka kondima. kuyokutamba Ndio le kyango. wokuyimulwangana Soko bundite. kuyiniditabusha Kozana kondimate. difitedi akudomine Koko selongi yo. difitedi akudomine Koko selongi yo. barimo kukwata mwana muchanda Bako kango bana kusoloka. uwe banga disakala Obandi bolenga. udiyela nsanzu Ozali komitela yo moko. chimude chintu cha muntu Nalelo kwa motote. chimangatamuka cha muntu Nasimo se motote. chimuiba to Nayibite. chene muhaka bwanga Nasali kisite. ibini byenza bwalu to Ekosala eloko te. lakala kwakule bintu abi Sina koloba biloko mana. udokula chanana Sala bapamba. kabili byenza bwalu to Sala eloko te. attaquer Bunda. avec la foi Nakondima. lomba zambi Sambela. mwita bujibone Ondimi. nzambi dikoko Nzamba zali. ma victoire est certaine Elonga na nga ezali. ma victoire est certaine Elonga na nga ezali. attaquer Bunda. lakala kudila to Sina kolela. mwadu nzambi dukonka yobo nesike mwadu ududila udimo kukumana bakukusungila wanyu Konzambe asatuna jobo ete. Mukolelo zolela nango ese toki bolongisa. mwadu ududila Kolelo zolela. udimo kukusungilanyi Ese kombikisa yo. nashuwa mwanga ta mikro wenda njele mujima ndakwachila bantu Atosi bilobelo bani kotambola nzela mu nozolo bana. tu ne changeras rien Kobongo lelo. kwani chiwashuntuluka to Eza lelo kolongo. manekiliso mubikila Kisa bien ngami. mwakala ni ditabusha Yaza na kondima. mwalutu ni ditabusha yesu Oto nimeza. yesu mukele wa ditabusha mubanyi ni mushika ditabusha detu Mobandi pe mosisa kondima. yesu wa butumbe mwalu ba ditabusha didi kusambusha myaba yose Kokati so bisika nyo. mwabuvuga yima kusambuka udisambuka bwa ditabusha Sisi pona kondima. ditabusha udutamba difficulté jonse da muvi lutatula mumoyo wa mpindeo kwene makulamba kuba alubu kwa buto anu ditabusha wena shimu ya mu prière kwe ditabusha prière udi non rien udi chanan zéro vide kene ni chini wanze mu prière Bapasi ya tango yo pokati sango kaka soko zana kondima. Soko zana kondima te. Atozo sambela kosambela no zana pamba. udu sambela chana Kosambela na pamba. na shimu ni musombem Atende ngofani. fokal ni ditabusha Soza na kondima. uye mu eglise kwe ditabusha Kokonda na nako na nzambe na kondima. udu fingala ni muvumo ya Kosonga naka ningo ya. kawani chuo kenzi zambi kene ni chenze to Nzamba zana lelo kosala te. ditabusha ki di permettre na zambi kweze bwana Kondima ndiko pesa nzambe nzela. bazambi kupose acte Nzamba sala likambo. ditabusha ditabusha hati Kondima pe. kimanye damano tutu tekamena Ezali koyeba makambo tozoliki. kudianza kumanya bulu tekamena Oyebi likambo koya kaka na kondima. ndijarika dia bwalu buni chimwanyi kuvivre mu bumana to Kososolisa likambo. Oyo nano mwana na miso. mais c'est ça qu'on appelle foi Yango nde babengi kondima. witabusha na Kondima ete. ebu bwalu ebu Likambo oyo. bundi na abu ebu Ona zana ngo. ndimbu chumuna Na kolongo. bumuva davide wambene je ne mourrai pas je vivrai je ne mourrai pas je vivrai je n'en photo nenge kale nchenganyi ni mo tu vois kambe ikichaka mwenzekele Dawidi alobaki na kukufa tena kubika o alobaki nde kokisamaki. c'est ça la foi Yango nde kondima. bako traverser we mobale na usana davide wamene kavu munyane disamba de mukokesha bini bioso biteketeke bishuka kuto bino hashito Soko tani okoyoka ete Dawidi aselembaki na bokono ata mabolongo na esika efuka mezalaki lisusu te. badi balwaga na vite ni Goliath Bazobundana na Goliath. mwikala si Azali na kondima. Goliath wambene ngi kwate iselele mushibe kala bahika bani Goliath alobi ete nakozwa Israel mo mabako ma baumbu nanga. buhikala muntu kaimuha toka chino buchate tukulonga nachi mu Israel Soki moto abimiti elombe kati na Israel ete nabunda na ye. à partir d'aujourd'hui Israel wacha muhika Kobanda lelo Israel bakomi baumbu. weko yimanyi mwakulonga nurushala muhika wabena buloshi Soko yebi kobunda te okokoma maumbu ya bando. urushala muhika wabena manga Okokoma maumbu ba. uruno muhika wabademo Okokoma maumbu ba. karikolo mbikala bakala muhika to Asobienga mitete. urimu mbikala bakala bodishikamina Benga lipoza asoko. kuilo ushala muhika wa masama to Okokoma maumbu bokono te. disama mulao Bokono zali. yesu mutamba satani Yesu aleka shetani. kono ko muchimu cha makana Nekulusi. mutamba buloshi Aleka kinoki. mutamba chana Aleka solo. kani bintu ebi Kasi biloko. birimo kundomine meme bishi Ekolonga mandenge ni. mwakubula kwa ditabusha Pona kosanga. bintu ebi lolo bakundomine Biloko koye pona kolonga. nzambi mwabene vitu wabene Israel Nzamba zali ya bibundela. nzambi chino bucha makanda Nzambe lombe na makasi. udimo bikele El Shaddai Asobenga El Shaddai. nzambe wa makanda Nzambe na nguya. Jehova Sabaoth udimo bikele El Elyon Abengi ele. le Dieu très haut nzambe wa kolo nzambe kadi hashi Nzamba za na se. Jehova Nisi Nisi. Dieu de victoire Nzambe
nzambe muchimunyi wakala David manya malwa koli atamwima nafuna mumana kwanza 40 jours David ni wakula wambane udu wambane muntu eka yimutengula wama sanzo ombrage udu mokufuna bula bukombala kwanza mwenye mbwachi frère we mujimanya we mujimanya kakuni chichimana kumpala kwa bato na shiwa mulale ni mwene bulo shikaba kamwa we mujimanya Yesu mufu mwalu mwa hadi ngenda masha Yesu hamidha hadi ngenda nyuma wanzambiri na meso anzambi adikonde pende mewe mujimanya we mujimanya mulunda wanyi badima kangula mabuvuga imo kuhisao mabuvuga imo kubwelao hafu hakolao halala hateketa we mujimanya bien-aimé David udu décide wambane ndindongane ni muntu bana babo babe bana batatoenda batotoenda bakulu bataba munzu fuda mamwenda babe bakulutu ya tata moko mama moko baboyi babengi we kwene kerieto kwene experience en vita to na shashaula mukele wa Israel wa mwabidi uchiri mwana mutegeta ditabusha kimbo abunene to ditabusha kimbo abunene to ditabusha kimbo experience en vita to ditabusha nzambi hanyuma he nzambi munda mweba uri munda mweba wewe mutamba bahabula babukola alekia mokili makasi ditabusha kimbo abibitu tobana ni meso to kondimeza oto omona na miso te turi twenda ba ditabusha tambola pona ko kimbo abidi bimwena ka to pona oto zomona te David ni wambile sha sugala mko kumeno anta biki simpate havanya mwaka shamba ulwa tango havanya mwaka shamba de kosa zaki koya mukanda wogo no mwomanya hari nyamwaka shamba ulwa tango kosa zaki koya mvan shibanga shamba sugala mko nazalaki koboma yepe kobotela mpate tekukuru mukakwambele shawulene nsambi wakansungela kuti kama da nyamwanta mane wakashamba ani muntu wakayimutengula muntu wakayimundidini muloshi mwena diabolo muloshi kene ne masha Yesu bwanga kama ne masha Yesu waudi ni masha Yesu karinganya wakwenzela bibi bikala mwana korulo bimpo ne abaluki pa lobi na Saule te nzambe wa bikisanga na lokolo yankosi pe yankoi akobikisanga liboso moto po asana eloko akosala ngate maisha nga revolt mate abotomboki na shemvita muchota kachaba kwata chote chenu weka bilifo mubalo ndemuso we utomboka uhotoka muchota cha familia atabi tumba libota utabakanga libota yopo zalaki kuna na kati papa lingo tomboka kati na libota baba akajikubikile ni mwana ngerebele babenga ko baba na ko benga yo mono kino tumbuilo to asoke na biso te kacha waye munzambi ya bidi amanena utake na bazambe na bango kacha waye munzambi yabo ya bidi amanena kasi utake na secte de secte nzambi ya bidi amanena nzambi ya bikondobi utake na babinzambi na bango ya tango yo interprete ka chulubu na kudinga amene nzambi ya bidi amanena babinzambi ya tango yo amen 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 mwana mutomboka mwana tomboki mutomboka dietu tomboka na yo Yesu kwa Nazareth Yesu Kristo masha Yesu ambire makila na Yesu no tutubenga tetu tokoboy batamba bukola kolonga bango tutamba bukola kolongi bango wakutamba difficulté kolonga kokosa ici à Kinshasa tout s'achète awa na Kinshasa nyonso esombamaka ici à Kinshasa nyonso na Kinshasa tout s'achète esombamaka la vie est dure bongo eza pasi kadi bakutamba vieux kasi pona kolonga ngo anufwa kondima anufwa kondima fwa udubikele chirike chiubu chiri chikalawo kondima ekobenga eloko eza te ezali kemudi zambi ubikela ndenge nzambe azobenga chiri howa chirike chihoye do amene chiri ho oyo ezali te azobenga ngo ezali akubakutamba difficulté na boye pona kolonga kokoso amba koko na amene loba amen amen loba amen amen omulenga chimumva to amen elenge yokani te kadi luka shilolu lengeni ni mushile chini maboko etikala ngo nani mettre
sera au-dessus de toutes les difficultés de la vie. Romains 4. Tema kulu we wanda mana chatu tema kulu we wanda mana chachana tema kulu balaka bari ba to ko bon photo victoire réside dans ma foi. Ma victoire di chumuna dia di morita boja di muita boja nganye muita boja mwa waza di taboja ni fuma ko dumva di da Kristo. Ma foi réside la foi, ma victoire réside dans ma foi. Di da vous di tamba da voilà e ko kuhita malo habla babukola e di hita da kuhita malo a habula chinyaji chinganyaji e di hita da kuhita malo habla babukola chinga chitu ambaji di taboja mala kumesha kolonga ezali kati na kondi to leo tu yaona kasewe ikala rapide. Je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru. Oui. Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Oui. Espérant contre toute espérance, il crut et devint ainsi le père d'un grand nombre de nations, oui, selon ce qui lui avait été dit. Selon ce qui lui avait été dit. Telle sera ta postérité. Telle sera ta postérité. Et sans faiblir dans la foi, sans se faiblir dans la foi, il ne considéra point que son corps était déjà usé, oui, puisqu'il avait près de 100 ans, et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Il ne douta point. Il ne douta point dans son cœur. Par incrédulité au sujet de la promesse de Dieu. Mais il fut fortifié par la foi. Oui, il fut fortifié par la foi. Il fut fortifié par quoi? Donnant gloire à Dieu. Donnant gloire à Dieu. Et ayant la pleine conviction. Ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Oui. Ndenge ekomama na komisio koko ya bikolo ebele Abraham azalaki koko na biso na miso ya Nzambe po andimaki ye azana nguya ya kosekwisa bato oyo bakufa pe biloko oyo ezali te ke ezali ye moto asala yango akokaki kotia lisusu motema te ete akobota kasi azalaki kotiela kaka Nzambe motema boye ayaki kokoma koko ya bikolo ebele ndenge Nzambe alobaka na ye bana na yo bakozala ebele lokola minzoto etikalaki moke akokisa mbula nkama moko mobimba nzoka nde alembaki kondimela Nzambe te ata amonaki ete ye na mwasi na ye Sara bakomaki mibange penepene ya kokufa atiaki tembe te pona elaka ya Nzambe kasi andimaki ete yango epesaki ye molende pe akumisaki Nzambe andimaki penza ete Nzambe aza na nguya ya kokokisa makambo oyo alakaki. Amen, amen. Bumbu akafunda bonne naka kuvuisha ngambo ya bisamba bya bu bakafunda ndiye kuvuisha Nzambe bisamba bu mulaye wakajaji kibwa kumpa na kwa waki itabuje ye Nzambi mene uji uwa baji bafa moy Nzambi duwa baji bafa moy uji ubikila bijikabi ubikila bijikabi ubikila Nzambi ubikila il ne faut ubikila toi pour me temps passé c'est qu'aujourd'hui tu ne m'as pas ubikila chidike chihubu chihoto uji ubikila bijikabi wu ubijibika lewu bwalu bwa Abraham wakitabuje ne jitekemena kayine bwalu bwa kutekemena wakitabuje ne jitekemena kayine bwalu bwa kutekemena bwakulenga mwa bisamba bya bu bwakulenga mwa bisamba bya bu bomuji jija kamba bone kemwi kale tungalo nile twebe amen amen yeye kakategeta mujita buje jenda akamanya yenne mubiji wenda mumane kufwa yeye wakajibu biji lukam nesala mwikale ngumba bwa yeye wakatangila kumulai wa Nzambi mutangile kuchinganya kumulai wa Nzambi kakale nduka mumubuyija kajuwa akakola mujita buja wakakola kudita buja mutumbisha Nzambi muji bontentene jimanyene ka muji bontentene dimanya no muji bontentene dimanya ne muji bontentene jimanyene Nzambi kujumu wakwenza bumu akanda ye kabidi batu bosikita bana amena bato nyonso bandima amen. Abraham voit
ni malo bidhambidi he Adamu akufi. ovo usama tanka ine anato Adamu akufi na makamuimba le na nzoto na ye azalaki kobela moni lobi kote. pindiu nzambi do okule nendo mwambele ni udulele mwa Siko nzambe alobi na ye ete okobota mwana. tu veux m'en permettre à beaucoup sambuka di sama tu vois d'abord de tabuja Oyo kokaki kopesa Abraham nzela ezalaki nano kondima. wa 15 nzambi confiance Apela asalaki nzambe confiance. wa 15 nzambi confiance Asalaki nzambe confiance. baka mwambele ni abalahama udulele mwa Balobaki na ye Abraham okobota mwana. badi bamba ni wa kitabuja kayini bolu bo kuitabuja ito Balobaki andimaki na tina ya kondima te. badi bakamba na kwa chini Balobi boni pona boni. ukavo plus vieux Asa komaki mobange. uvoni maladie à impuissance sexuelle Azalaki kobela bokono bozangi nguya. nilo uyabuka jine bulu maka chumana ikabirito Nguya bombale azalaki nango lisusu te. mulai wa nzambi lutombe Elaka na nzambe ekwei. udu hinga na mwaba Azongi na esika hadi wana. mulai utombe Tango elaka ekwei. didi ya nzambi wakafuka bulabene maimanena Liloba ya nzambe akela lola pe mabele mai. difficulté de bonade abala madodia Koko songo Abraham azalaki nango yango. mubula mwana amemtamu kala usama Azangi mwana pa azobela. pindi bade bamwambele nurulela Sika balobi na ye okobota. mais c'était difficile Ezalaki pasi. bahabla makuita bushameya Abraham ndima makambo. c'était tellement difficile Ezalaki pasi makasi. abla modu itabuja Abraham ndimi. badama wakakola mudi tabuja Balobi ete alendaki na kondima. kaka lenduka to Apengwaki te. kaka hide to Apengwa te. wakakola Alendaki. wambane Alobi. nzambi ni mwakweza bwalu Nzambe akosala likambo. bumudi mondaya Lolenga alobi. chidi nzambi mwamba Oh nzambe alobi. chidi chenzeka Akosalema. nakudita buchida abalama Na boye kondima Abraham. bakadi bala bubwaka na bwenda Abengaki yango lokola wadita boye. buchida abalama Kondima Abraham. wafiki kudilela mwa Ekomaki na kobota. masama dia sheka Bokonesila. wewe udubala pindele chelo bokono chibala bimpato anjibala to psaume 103 verset 4-5 psaume 103 verset 4-5 ni weta psaume psaume 103 rapidement psaume 103 verset 4-5 hein bangile ko 3 we toni ko 5 do mchi C'est lui qui pardonne toutes les iniquités, c'est lui qui pardonne toutes les iniquités qui guérit toutes les maladies, qui guérit toutes kadaba la manya vosa kadiko ko muntu moko uri sheri sama dios na ko mu sokolo ngane ni disama uitabuji mbaba ameni yeki ruji kijama sama os uronda masama ngani uzame mwambile mosoni je suis l'éternel qui te guérit badi bamba la mwabato ramba bishi c'est lui qui pardonne toutes les iniquités, bala nu para krafu wabari wa maladia qui guérit toutes tes maladies. qui guérit toutes les maladies c'est qui nganya usu uronda masama os ngani hey tiako. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse. Vie web. Badi ba muhatu na muchina. Ba muhatu na mulufu. Muntu muko wabudi kuchama kanda. Udu mo yuwe ba mwina ngila mulufu. Bike ba yeki ruhatul. Mwina muntu ao. Anuwa mwita boja. Wagi mwita boja. Ba yangi moyo. Moto mosusu azali elombe. Tiago tatu da. Qui te couronne de bonté et de miséricorde. Ah. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse. Oui. Qui te fait rajeunir comme l'aigle. Oui. L'Éternel fait justice. Non. Kari musambuka.
ili. Kuhinga je bakulu. Mwanda wonso no muledi bakulu. Mwanda wonso no muledi bakulu nzambi. Dita bouja jetu. Dita bouja jetu. Je suis en français. Dieu triomphe. Tout ce qui est né de Dieu. Ni wakule bibi. Chile makichi cha nzambe to. Mbeba ya nzambe te. Chile machaba wewe. Mbeba ya yo. Barebe bolo bo mwanda wosu no muleri boku ni nzambe tuta malo habura boko. Bazolo balikambo nyonso botami na nzambe ekoleka mokili. Mutu yonso no muleri bodi binu dia nzambe. Moto nyonso o abotami na nzambe. Didi tuta malo habura boko la. Akolenga makambo mokili. Ngambe bishoba ba tume vomelela mufofu. Balo babwini pona.
Moi ça qui n'a pas bari batwambele ni bafoba ya makalenga nganye ngingambele ni bena mabaza chifoba ya mokulenga kude mukashinchinye baba ngatabana $100 ufutoto fulanga mshala mushiki bari ba mwambele ni kebako chakwanze ni fura viwe ba kuri muka muka chikuhinga chankwasa kuhinga chamalala kuhinga chatubadi kaje kuhinga chabintu byose viwe muka chikushanje mwa kuditabusha ditabuje didi kuhinga chile bintu byose ditabuje didi kuhinga chile bintu byose mwa banyenga uri banga kuvivre yenu nouvelle vie kondime kozongi sela obiloko nyonso o babotola ki esonge pa na yo mwasi ba prophète o prophète asila ki kokufa batiki na bana batanyongo ba ena tina ete babotola kutu bana batengo nde mwasi moteme suki akepa Élysée alobi na Élysée balingi ko botola nga mwana balingi ko botola nga bana Élysée atuni ozana nini na ndako alobi nyonso sina simbisa na tikali kaka na mama mafuta na ndako ndalobi ke nozo mafuta ozana ngo pe defa banzungu abandi ko defa banzungu atondisi mafuta meke na ndako na sima nango asi mafuta ateki afuti banyongo nyonso na kondima zalaki nango nde asubilo kwa zaki nango posa udu hete chivo ko ibo ko tabali tabusha okonso oyo kanaki ko swate pona kondima bomuni nyishelelo ningi papa sote ni kala montu maka chibuto maka difigilite amale difigita angate ditabushelelo udu samuka difigita
kokosa. Soki moto za kati na biso za na kokoso aso akondima akolonga na bakokoso. Est-ce que mukachi moto makala muntu dépasser que le problème. Ngani weto. Udi makala dépasser. Nani na Wakati wali chance mo luchana na to. Mwikala ni problème muku dépasser. Problème muku tabukol ele chance mo. Ah do ko angata ni tabu. Udi wi tabu sha. Tu ne peux pas traverser difficulté. Olingi ko kati sa bakokoso nyonso ya bomoi o aza Amen. Muteke tamba ndine bukola. o elemba lo banaza makasi. Uvoka ichinto tamba ndine chinto. O azaki ne loko talo banazui. Uvo musui kamba ndilibera. O akanga makalo banaza somi. Uvo bela mukasho hatuka mukasho. O bataki na boloko abima. Uvo mwela muchina hatuka muchina. O bataki na libulu abima na libulu. Uvo musui ka hatuka. Bakataka abima. Wikala mudi. Marka 7. Akufa matoi. Oui. Peye azalaki baba. Abandi kobondela ye, achela ye maboko. Yesu baba azoloba te. Kayu akoloto. Bate. Moto mekala ni machiba hata. Su. Moto baba. En même temps mekala kamama. Pe azoloba te. Bari balone. Udi bantu bameni Yesu no bukola bakomoto. Bato bayebete Yesu azana nguya ya kobika. Yesu no kwata muntu ku chance. Yesu asimbe na loboko. Udi hatuka mufulu. Abimikati na bato. Umwelegi ukwa usoha kajabulaba ukwata kulidi milwenda. Wele michi wele machi mo wele mine mudichi ukwata ludimi.
azwi soyi asangisi yango na mabele atie misapi na matoi uduwele di efata kwanda mana kwa mwako ni wikala mushukuka abgangi efata elingi koloba ete ofongwama chivo chisui tasolo loko chivo chikanga kanguka lemo efongwami wekangaki matoi efongwami bien c'est comme waba wanye eshayi muntu kala à l'instant même est-ce que nzambe limaka ndo wampindio walelo lelo watu ndibosomba ulimo kwesela muntu bwala hikala muntu ndi bwala bomutata mufi nzambe limaka kushanje fi wa muntu hawo difficulté kwanda mukadi disanganya mwadi fwe udila kwanda mukatuseko ulimo kuseka hamabu vodilao Dieu est capable de faire n'importe quoi. Nzambe azali na makasi ya kosala nyonso. Amen. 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 Muntu ube belen bianza macha jukuka. Moto bacheka ka misapi na matoi efungwami. Bwa dita boje dia baba batwala muntu. Pona konzima ya beba kamba kito bayaki na moto. Ni dita boje da muntu. Na konzima ya moto wana. Maloso le mukelenga mwenze bwa dita boje. Makambo nyonso mokonza sala ngona konzima. Hatu de baso mwabe Yesu makala wanyu de mudiolo. Bisika tovandi Yesu azali azana note. Dino le Congo makala mwabe wanyu Yesu musomba mudiolo. Papa tuni Yesu azali to azana lola. Kadi kale ikoku. Yesu wa malapa. Bible wa mjilele même hier, aujourd'hui, éternellement. Vous voyez malapa que nous m'accusez. Et vous voyez des difficultés de kayo wa kulato. Kadi we die bagindi akube kwa kulato, die benda la mko. Kena m'accusez heba. Die benda no m'akushikanye. Odu itabe di m'akushikanye. Et je dois être sur le cas. Au fond du cœur, nzambe wa malaba. Ufu mwenze la bantu malaba. Yekala nzambe wewe. Nzambe wasala ki bato lobi azala pe nzambe na yo pomo kana nzambe. Akweze le boalo abo. Lelo lobi di. Akweze le boalo abo. Asale la yo. Akweze le lelo. Asale lo lelo. Tu permettre na nzambe bakweze nchini. Oyo ko pesa nzambe. Bakemanda mana to. Tu permettre na nzambe bakweze nchini. Oyo ko pesa nzambe nzela sala eza ko. C'est la foi qui vous permettra qui vous permettra au-dessus, qui vous permettra réussir. C'est la foi qui vous mettra au-dessus, qui vous permettra Nzamba kosala kakasa sala kana kondimande papa lobi kondimande kocholi kolaba koko sonyonso ya bomoi. Mbihele chana. Mwana mozambe kama difficulté to. Kama na shimala makola kwa condition ya bena manga to. Bena manga ba di condition bi to bungi. Dabu do shimala to condition bi to. Kabina bakulu mbe chiko buto. Anga tanu mchuma hesha zambi. Amen. Udu usba seka. Udu ba guseka mtachu magase. Na nzambe makamba koko se makamba pase zali kola na bakoko so bazala makambo ezala kebele na nzambe ezala kaka na kondima anga tamucho mahesha zambi so motima pesa nzambe mulongi wetu na shimote difficulté mutolas motanga to zwi koko so na kelasi nzambe nya nzambe azali difficulté de moto mo école koko so zwi na kelasi mo université na bitela likolo nzambe nya ya nzambe yewana chidu tatana chachi ozo nyoko manango nindu lelo ninchini atako bota to nini nzambe nya ya nzambe yewana ana mulelo kushilo bwa ditabosha ana bota kina silo pona kondima kimulelo bwa makandende to aboti pona makasi nete balo mo itabosha nzambe do pesha mo kwa ndima ki nzamba ko pesa ngamo abela mo kitabosha wakalela abo manzima ki abota ki rien n'est impossible à Dieu. ni ele ko moko te zangi Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. o ezali pasi na bato ezali peke Chirichukutamba wewa. o eleke Buloshi mukutamba wewa. kindoke longiyo Karikinye Yesu to. kasi Yesu te Buloshi Yesu mutamba bene buloshi. Yesu aleki bando Nzale mikutamba wewa. nzaleleki Kariki mitamba Yesu to. aleki Yesu te Difuchile ndi kuita makana. kufutela eleki yo makasi Kindi te Yesu to. eleki Yesu ta Mokolo lo hamu bikukolela. kosomba lopango eleki yo makasi Kariki mikole Yesu to. kasi eleki Yesu te Kono numvoto. bazo Ba kwende ni moto mbikukolela. pona kotambola na tukutuku eleki yo Ba kwenda moyen de transport. koso moyen otambola na Mbikukolela eza wewa. pasi Kariki mikole Yesu to. kasi elekeli Yesu te Yesu mbihele. pona Yesu eza pete Na shimaka kufunda kuchilumu. ata bafundi yo na leta Bibele do wamene butumbe boy ho ne bwaka ne bwebe ne budanjela kompala butumbe ho bukulonda hanyuma. mokanda na nzambe lobi boyenge beli na yo ezo Monzambe bwa kutendelela. tokoti na
Mbuloyo. Chivo chisuikaji. We kangamaki. Chisoluluka. Efongoma. Chivo chisuikaji. We kangamaki. Décision va angata. Oba soki mokanda. Nivo musuika wewa. Ato kangamaki. Nkanu ikoseka. Minyolele koya. Nivo foba kusuika. Ato kangaki. Nkanu ikoseka. Minyolele koya. Dinga mbele muntu abamba ni badi bam chivo chisuika luni michaka soluluka. Balobi moto. Ya jindile. Kavoda shimato. Kavono chaito. Karimu vo chachi wewe unoachi ne cafe ni mudilo. Shimani mudilo. Ko imo kuteka shimeonja ko seka imbi. Ndiko ni muntu ono chayo no cafe. Uja mankenen. Uvo meno amankenen. Ni mifumo hivyo uja. Ke imo ko shimeonja imbi. Ni libo ko nganda mona. Myo shibe amuchinganya. Ditabujani ndi amuchinya. Nyuma kunyuma bukola ko bukola tikutamba bunasha wa mwana talitabusha lelo chilivo chikusuka ka chichu mwena na Yesu papa lobi moto yo azalaki kolia fufu ya moto azalaki komelati ya moto azalaki kolia bandonge lolenge nini moto lolemo efongwa makite po eloko ekangaki ezalaki ya molimo yango wana kondima pe lokola ezalaki molimo nde eye kofongola molimo na molimo soko zi kondima o ezalaki pasi na yo ekokoma pete assemblée où Dinta tenende mu 2021 ashintuluk no heta mwene no mukwa ngumfiri mukwa no kala ni bi heta da malma makwa Zambia no bandisha motel mukwa no kala no tamba kumfo bi call hanin dengo mbota wadi tabusha we ku mwenye ku difficulté mu fi we bato na shamwana musam na shamwana bi kala bo modela kai na shaba kufunda ku chilumbu we muna muhila ambulance abe ndimwenze bibi kadi Yesu di avocat mo kwiro abantu udi wa meni bana kanu nji bibi mais kadi na chebense bibi vous avez un avocat auprès du Père Yesu ken avocat wa babinga to Yesu di avocat wa bade bahila umwabili Yesu kwenda avocat wa bantu bade babinga to udi avocat wa bade bahila wakavula ba kwakwela benshi ba malo mabi ndimuhila mukale Chulumu na chochokola bishichita kete. Basa tumoyo wano. Kinzambi nino huyo. 2021. Yekali 2001 victoire. 2001 descente. 2001 victoire. 2001 butumbe bwa. Bwaza. Mokede nge yekali ne. 1 roi 17. 15, 16. Tiakudukas. Dime de tirakumba. Elle alla, elle et son fils. Elle alla, elle fit selon la parole. Adu kusomo kusuko manju kubala mugande. Elle alla, elle fit selon la parole d'Élie. Et pendant longtemps, elle eut de quoi manger, elle et sa famille, aussi bien qu'Élie. La farine qui était dans le pot ne manqua point, et l'huile qui était dans la cruche ne diminua point, selon la parole que l'Éternel avait prononcée par Élie. Mwasi yango akei, pe asali ndenge Elia alobaki na ye. Wa kenza vo Elia momwambile. We mwenze mwenezambe mwa wachumun. Ditabusha nkwenza. Ditabusha nguvochili zambi wamba kumetera pratique. Amen. Mikolo mingi mwasi wana na mwana na ye nape Elia bazalaki na biloko ya kolia. Farine ezalaki kosila te na sani. Pe mafuta ezalaki kosila te na molangi. Ndenge yewe alobaki na monoko ya Elia. Wakaya. Wakenze bu muji ya Elia. Wakenze bu muchinganyi. Muji ya Elia. Elia uri mwakala mwabe wani. Elia wachikondo chikena kuto. Uri Elia wachikondo chimema. Amen. Eze chini ngambachi. Nzambiri wikalangana neba. Mukaji wa mulufuila uvwa mushale ni bukula bukesi. Chikondo cha cholo somba frère. Chikondo cha chiolo. Bantu banyema musoko mujimu. Zambiri wangata serviteur. Mwene mudimwenda prophète. Uri mutomuzu mwa mukaji. Na tango ya mongenge mwasi bato ba kimi bamboka mwasi atikala na fufu muke na sani nzambe atindi elimu profeti na ye epa ya mwasi Eli aduambila prophète uduambila mukaji ne ndambila kumpala wanti kumpesha Elia lobi na mwasi lambela ngana no liboso pesanga kuchinyito kubanga te enze muni ngamba sala ndenge na lobi mukaji wa lambi kwa Elia mwasi lambi apesa Eli bari bambane mukaji wa kenzi bo mudidi a Elia balobi mwasi asala ki lolenge Elia lobaki na ye la foi sans œuvre est morte kondima o ezangi misala ezali ya mukaji wa kenza mwasi asala ki litabusha nkwenza kondima ezali kosala bakaje bidimo bisatu ngondi sambo bukole ne bukesa
kabileko ndenge bakanga ba bahinga ibintu bya baba karitetu bari bamani edindi hitara amaloha bulaba boko bumutu basomba mwabeyo turi mo kombili ni corona uri muto ko alukila turi bita badi alukila die wali yesuru wa man faites attention au retour des démons démons hadiya ketu ya kashito di alukila kabita ana shiro di hingana ketu na di boluto wa man ko ko nshi bolu badi kenga tamga di hingani kabiri ko turi titaba ni sama di hingan kartu tulongana na di vita turi mo ko di sambo kai turi mo mazambilele nuni tabana corona ko dai pan bari hampa da mbanganya kadan shambe ni wewe corona bwadina da Yesu ba kama ni bini bia bintu ba modulu bitohashi bintu biosu bia habolo bitobino hashi we corona bini bia babikala hashi mudina da Yesu corona ou disparaître na muditungemo bukola bwe babushika au nom de Jésus. Jésus lui dit, n'ai-je pas dit que si tu crois tu verras la croix de Dieu. Yesu asongiseliye soko ndimi okomona lokumu ya Nzambe boyete uri musoko bana butumbi ba Nzambe kanye nana lingi komona kemo na yawe itaba ndima itabuja ndima tiako Yesu wakamukongane chakukwambile ne biwi itabuja leo mwana butumbi wa Nzambe anyi uri move muntu itabuja mwana butumbi ba Nzambe ngani musoko mana butumbi nana lingi komona kembo karikuru mana kulu ogotele mate ngani musoko mana butumbi nana lingi komona kembo mana kulu telema likolo ele chance chabulu mamolo loboko mabali likolo chabaka chumuchati ya mwasi na to londa shimune ngamba landisa ndekolo kelenge twasagirila kolo Yesu na tondi mashaba hamriha makireno za nzoto nanga dimbana kubinga shibwa na siri kolonga ndimi lutatu no habula bebo na zana pasi ya mokili oyo karibu alitabusha kasi pona konzima ndigi tabusha ni wewe diko na nzimie ke yozali wakafomo baba okufa na sika nanga wakambula makenga wo omema bapasi nyonso wakambula mila wo omema bila kelima be ndigi tabusha lelo ne na nzimie lelo ete bari tabusha ni bonda bwa pona konzimweza kati nanga gata bi malo habula ba na leki makamba mokili difficulté du volade kokoso na zalaki nango dishika lelo budina de baye sila lelo na komono Yesu ngadi tambi bukola na lekengo makasi mvita ivwa bandusha bituma wazali kobundisanga ngai tambi bukola olekengo makasi mila umingela bila keliba la kelinga sans effet sanyi misala au nom de Jésus komono Yesu mais me bova bakula baloba babe bazalaki koloba bifufu ba monter bazali kotama kita sans effet sanyi misala barrière yo ibaka nyonso même ndikulu mwana za likolo ndikulu kwa bio za likolo na nyonso au nom de Jésus komono Yesu lomba zambi commande sambela lomba zambi commande lomba zambi commande butumbi mwe ba Yesu jene de baritombe shi uridu kwa shamu bitagari makuba malombe ni misangale nimbe tatu wa kuchina okwemena tungamlo ngamulambe mutoto wa geshe mwana mutawalunge wa kuimbila okweme tatu anga tabutumbi Yesu wa ku Nazareth tene de betumbi shumale tuto ala utusungila ngase betukumanyina tene betumbi shumakala wabakala butumbi ni bukolambia uridu chumane de tumutanya kwa shirika mafanga samba mudu ngase wabakala tukumanyina Zambe wa disu kamvita yose amidima plan yose abantu besokumujuma plan yose abantu belongolo mejo yose abantu be malu yose abantu ngana maya disu kantumedi mokai munda baba mokai munda mwetu masame lufuno chikoso mokai munda mwetu medide mokai no elamuna botombeni changa mbebe tiene de bertombe shimo de bobo labikondo zambe nego sagedila ndego tombesha ndiko yemena to segala mukela ngawani Zambe wa butumeni changa mbia diende bari tumbe shima fuma Zambe munene mukela ngamudo anga tumbi Yesu uko ke shodi ne buloba
Tunga mulon kamula mbele. Udugo shofu tagade mokopa. Malo mene misem kala ko. Ngeri basa tu mchasa che. Butungo mukala na. Mudinda musungiri Yesu. Kristo mukala wetu. Ikala ikulu kwa difficulté. Tamba imanu subukola. Zambia nutambila maluos. Masama shika mudina ra Yesu. Lufulo chuko sunu shika mudina ra Yesu. Nzala di musu sunu shika mudina ra Yesu. Zambia nutwala. Nutamba bulanda. Nutamba mungumba. Nutamba ngutula. Mukelenga nushidile. Kelenga nubelesha. Kelenga nutwala. Mukelenga nusamba. Mudina ra Yesu. Amen. Applaudissez fort. Zango Mudulu. Yenga tozalaka na mayanga ni awa mibale. Lianga na liboso ebandaka na tongo 7h et sili 10h. Ya mibale ebandaka 10h et sili 13h. Pena katikati ya poso tosambelaka mokolo misatu ya mine ipe ya mitano na ngongo ya 16h30 kino 18h30. Ndai kulmane tu. Voilà, balandi na biso ya EJC TV, chaîne ya bana Nzambe. Wana ezalaki première kit uti kosila na tongo ya lelo, première kit uti kosila. Ezali bazali kobima na kati ya première kit ya mokolo lelo. C'est pourquoi na osenga na bino ba oyo bokoki ko rater première kit kala mingi te deuxième kit zo banda. Wana bandimi ya première kit ba uti ko sambela ko yembela Nzambe pe ko binela ye. Bango ne bazali kobima ndenge kozali komona nayebi ete mokolo lelo mosali na Nzambe pe atelemaki liboso ya bana Nzambe alobaki ateyaki liloba na Nzambe na thème oyo ezali koloba ete konima na yo nde ekosurmonte yo liboso ya makambo. Kondima na yo nde ekolekiso liboso ya baproblème oyo okoki kokutana na yango. Nde yango mokolo lelo ezaki esengo vraiment bana Nzambe babineli Nzambe basali makambo nyonso. C'est pourquoi balandi ya EJC TV nazopesa bino mbote na komona Yesu na sengi na bino bosi. Alléluia, oh Yesu na wamba,